Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang, bosku. Selamat siang, dunsanak kasadonyo. Baik yang di kampung, baik maupun di rantau. Kembali lagi bersama Trip Sumbar Channel. Kali ini kita berada di Tanjuang Balit. Kita akan menuju Sulit Air dan salam sekali untuk dunsanak kito yang di perantauan, yang mana moga di rantau sehat walafiat dan rezekinya mengalir hendaknya melimpah, dan juga yang ada di kampung begitu juga hendaknya, moga sehat dan juga selalu dilimpahkan rezeki yang limpah. Amin ya rabbal alamin. Video ini sengaja tidak kita potong-potong karena tujuannya untuk dunsanak yang di perantauan, supaya terobati juga rasa rindunya, mungkin tidak dapat pulang kampung tahun ini, Lebaran tahun 2021 ini, karena mungkin imbauan dari pemerintah tidak bisa pulang kampung. Jadi, kita bikinlah video yang agak durasi agak panjang ya, bosku. Ikuti ya, bosku, perjalanan kami ya, bosku, Trip Sumbar Channel, dan jangan lupa di-subscribe ya, bosku, dan di-share dan di-like dan juga di-komen, bosku. Oke, bosku, ikuti perjalanannya, bosku. Lah kacau ikan di dalam aia, oi dek lah kalua aia di lubuak, di rantau lapeh, di kampuang mukiak, mungkin ka jadi oi bujang lapuak. Pulanglah bujang dahulu. Di rantau sansai lah badan. Dek tajam cahayo, oi matoari, aia di lubuak alah takucak. Kok jauah bujang dari nagari, janji di kampuang usah diurang. Sansai bujang di rantau. Bialah ka baa juo. Kalau lah rusak, oi pasia pulau, biduan nan indak, oi singgah lai. Kok kanai jarek bujang di rantau, oi nan di kampuang diseso janji. Lah sansai bujang di rantau. Bialah ka baa juo. Apo ka tenggang, biduak ketek, kapala banyak, ka manggantikan ulah dek bujang, pulang talambek, bangkalai urang nan manyudahkan. Bujang di rantau. Bialah ka baajuan. Janiah antara nama. Di jorong aua birugo, mandi batimbo di tapian. Dek awak lai nan takana. Umua panjang badan lah tuo, anak kanduang kok malengahkan. Lubuak ditimpo ijan gadang, lah malimpahi di lubuak, tampek rang kampuang mandi-mandi. Pandai-pandai anak batenggang, tagama. Iduik kami tak lamo lai. Lah sanang hati urang kampuang, lah panuah lubuak tampek mandi, kok tabek lah panuah pulo. Lo ojo buo. Iduik lah jo pargaulan, nak arek tali jo dunsanak, jagolah ati kaduonyo. Oi, nan alah kami rasokan, banyak. Kawan rusuah sari basuo. Tanah Kurai jorongnyo limo. Di tangah kota Bukittinggi, batehnyo Bukik Ambacang. Weh, jadi nampak ko hati lai sanang. Saluang danga, pantun tadanga, budaya kito nan usali, kabanggaan luak nan tinggo, tasaluang tolong manyampaikan. Dek rang kampuang tolong jo doa, dapek juo kami rasaki, buliah kampuang tasilau juo, dek aciak pasan denai. Nan lah banyak cobaan diri, iman di dado indak goyah. Tuhan mauji kaimanan, kan iyo aciak janyo denai. Mandeh kanduang pasanang ati, indak lalai, indak ado lengah, indak mandeh kami lupokan, dek aciak tolong manyampaikan. Oi nan jauah ka nan mangana, kok surek baleh mambaleh, niaik ka umua samo panjang, saluang tolong manyampaikan. Siang malam kami badoa, panjang umua ayah jo mandeh, nak jan capek kami tagamang, kan iyo aciak janyo denai. Lapenan dari Pasa Talua, taruih kito ka Pasa Benai, nan di sinan baranti oto. Tukang pikek bati mabuak, balam di agak murai kanai, sangka tak suko manarimo.